Sukla Charan khai abul sujakya. Baka thikno hoti borok. Omthai bo thik moto rajakya. Abul bo sujakya. Sob somoi kama hai, kabroro hai khe, hai khe koi. Bo jodi amtwi kok sai tei tam sanai ba. Are bo ba sorgiyo NC Debbarma no sida asta ha tola khiklai rikha ble. Ha tola khiklai ya ba. O ri khungnai rok Krishna Kanto sono ba. Borok ba ontoto protibad khai nang kha ble. O Sukla nwng tamo kha Pukla hinwi. Swngna nangmai ya ba. Chwng ba hani bagwi se Greater Tipraland sanwi ri ra khugwi rikha. Nwng ba borok CPM no norna bagwi Tipraland sanwi sai to. আমরা এখন 14 বছর আছি, আপনি মাত্র 2 বছর আবু, 2 বছর শিশু। আপনি যখন 14 বছর হবেন, তখন আপনি এই পার্টি ছেড়ে চলে যাবেন, বুঝছেন? আপনার ম্যাপটা আগে ঠিক করুন, আপনার এরিয়াটা ঠিক করুন। আপনি 14 বছর হবেন, তখন আপনাকে খুঁজে পাওয়া যাবে না, বুঝছেন? আমরা আছি, বিজেপির সঙ্গে আছি। 2018-তে আমরা বিজেপির লগে অ্যালায়েন্সে আছি। একমাত্র এই সিপিএম এর কারণে আমরা আলাদা রাজ্য দাবি করছি, বুঝছেন নি? একমাত্র এই সিপিএম এর কারণে। কিন্তু আপনারা আজকে এই সিপিএম কে মদত দিয়ে বিজেপি আসতে থেকে রুকা যাবে না ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে। আগামী দিনে আপনারা বিদায় হবেন, জনগণ আপনাকে বিচার করবেন, জনগণ আপনার সঙ্গে আপনাকে নিষেধ করবেন যতক্ষণ পর্যন্ত আপনারা যাতে সেরকম, বুঝছেন নি? Chini dolo phaikhe murubui rikha murubui. Waisano betana romwi. Betana romwi dagarwi montri. O, bini wngwi se akhini. A Swapan Debbarma sarang press meet khaisai. Tipra Mothani ringyani bagwi amtwi wngo wngsaise. Rwngnani hwnkhe chini oro swrwng pai de. Rwngnani hwnkhe chini oro master kwbangma tongo. Chwng o sub zonal chairman rok khe nwng thanda. Kendro le bad siridi. Village committee chairman bo nwng thamung manglak. Mo party no onek somoi mone khlaio. Tipra Motha dakti no paithangnai. Mo tabuk recognized party. Mo party komor liya tai kebo ni upro nirbhor khaiya nangliya. Mo party hwnkhe srai srai ekdom Bharat ni Nirbachon Commission ni pura certificate manjak, oro tai kebo derarwi maliya. Bwskangni bisini simi jottono jara Agartala tongnai rok nokni sat saka o tobo phano andro sokai di. Chwng test check khai nainai kada kai kakaya. Chwng jodi no nijino jodi songsodon khai nahari maya khai, Bubagra jesbang tong situng, ani pocket kupulung khai nongo hwnwi uansuknai rok. Kintu sabdan, public norokno yakar glak. Chwng abo muitu ma narwknai. Chini bwskango porikha tongo, abo wngkha village committee ni porikha. Ei porikha o chwng jitina nangnai, pass khaina nangnai. Aboni pore 2024 chini Lok Sabha ni vote, omo bo chini thani birat ekta challenge. Boni bagwi chwng kaham khe samung ma tangnai. Chwng jotoi sadi chini bororok movement, movement hini sapano. Chwng koyekta jaga block deputation rima nukha. 200-300 ni bisi borok kari maya. Amtwi thwi muruk muruk block deputation riya phan sugu. Nogo yak kwbak tongdi. Block deputation rina hwnkhe chini leader of opposition ni hai tula sikok ni hai khe khaidi. Thang kaisa no waisa no sorni bera chukrup. Swbai ribai khe sap. Police biyang thangkha ulta CRP rok se biyang thangkha saimaliya. Abro se hino andolon. Phung tam rwjak kheno ulta khalai keleng laiya. Oro khai sao bubagrani bagwi jan sirinai. Tear gas kaisa baino prai 1 kilometer kharo. Amtwi jat andolon le kam riya hai se. Boni bagwino tabo ani thani nong thani onorot. Chini 23 ta block tongo chini ADC elaka o. Norokni aswk jori himmot tongkhai Delhi protek VC ni chaita bike nongkhor di, khoroknwi khe kadi, block gana o berai tong, aro o bachai tongwi di. BJP neta phaikha, hum, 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 aswk kakhe wngo, ter mannai. Department o thang di ARD o, ei, doctor babu, borok to doctor si himle. Ar jaga paisa na, muruk chara dito, bujikha de? Amrare chara diyo na, ita se ADC, amra kotha diya cholon lagbo. A jaga phutiwi swprak phaiya nangano. Abo jodi khlai manya khai, nwng ADC o khomota tongo, o khomota no se nwng phunuk mangraya. Bahai wngnai, nwng se ulta bono kirijak tongo. Boni bagwino movement ni kwbangma raida tongo. Bwskango jodi bon ringma bai kunu ya, bon hwnkhe janja nogo gerogwi thwi tongdi, bon dagogwi gari da lai laiya, laikha laikha, laiya khe lailiya. Kintu jedino chwng prothom andolon khainai, abo wngkha sara Tripura ni Churaibari ni simi Sabrum jora jotto lama oro gerokjak, jedige thang ayang gerokjak, jedige thang ayang gerokjak, kutulna tai jaga kwrwi. Khorok bwswkno romwi tlangnai no, aphuru se borok taisa haino hai bubagrano kam nangmunai. Yes, bubagra bolo Delhi mein aana ke liye. Bujikha, haya khe wngya. Wai wai tham bulaima bai se Amit Shah khobor rikha. Mangnai maktham se laikha buni khna kai. Jagano ma phaiya nwng. Haya khe wngya. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song. Chwng belai kheno proud feel ma khaio. Thanai 7 tarigo chini je Bidhan Sabha ni je natok, natok ya amo kubui natok. Bui khe sao, abo ba Greater Tipraland bagwi khaikhe se wngkha mle, abo Greater Tipraland se laio. Nandita Reang biyang twi je baha langkha. Pa, mar ble. Thamang, thamang, thamang hai table saka mang makham basai thir lai tongkha. Chwngbo MLA wngwi phaikha, sasok dolni tongphano maje mote mo hupre khibo. Kintu aphuru khe hupre no kun sujuk kwrwi. Omo tei chwng je public no je commitment rimani, public no je chwng kok rimani, abono chwng ontoto narwgwi mankha. Boni bagwi ang tabuk teibo kok sanai. Bwskangni salo o Bidhan Sabha tongnairok, twma CPM ni, twma Congress ni, twma BJP ni, Kokborok da buji, bu bujiya, sud o seprak de, morasa talik jagnaisa gaijalangnai haiba chirikhok dong. Tobo Kokborokno sawi, borokno mwlang charina nangano. Aphuru hwnkhe borok ma naituknai translator. Tabuk se naitugwi ma tongkha takhuk tei bukhuk song. Borok khnakha, are, Dosoroth Deb, birodhi dolni neta wngo wngo, bini abo khe labra khesuri. Chini mo khe ekdom khasa. Tai kunu kwrwi jat, srai srai. Nini a thuruksa bai, a wansa khangrai rok bai, birodhi delo neta wngmani, abo kam riya. Abo bo thwino nogo rio, khunju khwnaya jora. Khunju khwj khwnaliya. Chwng jokhon sakha, "Ei, basarik, basarik," birodhi dol neta. Kok kisa misa sa, "Oi, bura tamse kok, oro aswk per per wng ma se, tam salai," hinwi sai tongni re. Boni bagwi no takhuk tei bukhuk song. Ar o, abo wngkhe tamnai bono, Sukla Charan khai abul sujakya. Baka thik no hoti borok. Omthai bo thik moto rajakya. Abul bo sujakya. Sob somoi kama hai kabroro hai khe hai khe sida. Bo jodi amtwi kok sai tei tam sanai ba. Are bo ba sorgiyo NC Debbarma no sida asta ha tola khiklai rikha ble. Ha tola khiklai ya ba. O ri khungnai rok Krishna Kanto songno ba. Borok ba ontoto protibad khai nang kha ble. O Sukla nwng tam wngkha pukla hwnwi. Swngna nangmai ya ba. Swng ba hani bagwi se Greater Tipraland sanwi ri ra khugwi rikha. Nwng ba borok CPM no norna bagwi Tipraland sanwi sai to. Chini dolo phai khe murubui rikha murubui. Waitsano gotano rombui. Gwdana romwi dagarwi montri. O bini wngwi se akhini. A Sopon Debbarma sarong press meet khaisai. Tipra Mothani rwngyani bagwi napti wngo wngsai se. Rwngnani hwnkhe chini oro swrwng pai di. Rwngnani hwnkhe chini oro master kwbangma tongo. Chwng o sub zonal chairman rok khe nwng thanda. Kendro le bad siri di. Village committee chairman bo nwng thamung manglak. Ahai ya de ba? Boni bagwi takhuk tei bukhuk song. Borok khoroksa sao, "Sir," khe tamo sa, "Muk raja ma ba bejuan ble, raja ba bejuan ta. Raja ba 13 jona MLA swnam rwkha, abo pheron ta." Tam ba mane raja no bisi kul khe imang hamya nugo. Thwi maliya pho. Ule wngna. Mo raja hai raja ya ble. Raja kap kai jigya ko ekdom srai srai chingke ba. Bono se komor thung tomor thung ke ba imang bor kaham nuk sino ba. Yakung yak suinai Bible rok pori nai khe bo. Hodi boro khe yok sa ba hing phok. Boni bagwi no borok, onek borok ma saka. O androso kwthwng totra berai sa. Kaisa kano bidu, kaisa kano pherang. Tabuk ang aswk hamya saya ble hini sao. Buiyani buairokno. Atwi rok borok tong le. Hingkai boni bagwi ang sata. Tabuk o rangni podo, rangni mala kanaisa. Khristan rokno puila khe tam saka. Bo se Anil Kapoor wng tena phung. Wah. Pre, Anil Kapoor 6 mas ni. 6 mas ni por khe thanda. Montri da mansiba, chairman porjonto maliya. Taok se bo bujo, rajana hamya mane obo se dosabla. Bo khe tak sama Khristan, bo Khristan hamna kasuka nai di. Ram podono khana urung, RSS yakarwi Khristan ha kok hwnwi. Khristan rokno bisi kulnai rok dotin Khristan nukuk. Bo se ST bad rwktenai pho. Hingke khoro ST bad rwkha hingke tin jona bad rwkhai montri sobha potong. Sukla Charan, Bikash Charan, Pramod Nagar, Pramod Charan ta. Aborok tin jona Khristan MLA ble. Aborokno jokhon bad khai rikhe borok ses. 31 ni tin thangkhe tei bwswk. Kampaijak, Inqilab Zindabad, norok jotono bad. Phaio kata. Upai da tongba? Omo hai khe hisab khaiya. Ratan Nath sapu, joto MLA no, montri no. Are CPM re ja pare kok, kintu Mothare koyo na, bejua ase. Tarar kase sob montro, ni sapu. Bisi bisi sakai, bisi bisi sakai na, oi bisi kintu tumare na, tarare koisi tarare. Aswk kirijago, karon bubagra bai yang jogajog khai tongkha char panch jona montri ko MLA CPM ni, yo BJP ni. Yang bo gana o Donpur ni uponirbachon. Bisani bisingo jodi potong thang khai ding tamo nai. Nina bike bahini da, cycle bahini khai khim nang. Hai reba. Borok khe bike bai se sontras khaio, swngai cycle bai se seprak nai. Abo wngkha borokni kirimani. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song. Borok sao, "Bajete kom dilo, amra buja suja ektu dimu," wngsa tero abo. Obotwi rokno chwng ma wana, chwng ma wansuknai. Boni bagwino chini number one khai chini je organization, chini je songothon no chwng shoktisali ma khainai, grassroot ni simi, chini village committee ni ward number ni simi, 1 number, 2 number, 3 number ward ni simi chini clear wngna nangnai. Aboni pore booth committee, aboni pore tabuk sub zonal committee ekdom kaham khe ma khainai. O jaga o chini netritwo ni borok kok ya. Chwng tabuk prottekti chini warriors rokno ani onurod, norokni prottekti elakani joto din porjonto village committee ni election wngya sak block no chwng pahara marinai. Block ni kuno tamnai bono PDF, block ni kono 15 Finance Commission ni rang, block ni kono PMAY, bolongni kuno nini o je tamnai bono latrine, abo jeno Tipra Mothani monitoring committee no swngyawi rimaya jat. Protek ICDS, protek ARDD o thangwi chwng bono ma romnai. Chini kok bai agriculture ni power tiller ma baknai, bagya hwnkhe chwng segwi tubui phainai, karon mo ADC ni elaka. Chwng jodi daily 60-70 jona khai tongkhai, a phutani wngwi manglak. 2000 rang riwo nang basai BJP hapai de. O interview rima log loge se nokno chakri riwo nang, bwrwi chuk bura riwo nang, tao khai 40 bosor kakhai se bwrwi na phung. Chinare neta masa vote basanai, buphano khe rimaya, buino khe bono bono sao, bwrwi chuk burani batarnai, ni babu ma mankha khe maya khu. Tangwi maya sa, nini babuno se rimaya khe nwng chwngno riman, rajniti ba ma sata. Amtwi khe chwngno thokogwi tlang tongo. Boni bagwino chwng ma sanai takhuk tei bukhuk song, nijera bo songsodon mangnai, chwng ekta ain tubui da man. Je hare chini chwlarok bwrwirokno nirjaton khaino suru khaikha, bwrwirok chala chajak bai nwng samani. Ari kami amchai emon jaga wngkha, tini Rajnogoro kaijak kha, khwna khe Hejamara kaijak tongphaikha. Khoroksa na abo opriyo soito kok. Omono jodi ain khai maya hwnkhe, chini somajo bwswk joratwi utsringkhol wng tongkha. Sudu rajnitini simi chinta khai wnglak. Somajno bo rokha ma khainai. Chwng je drugs kasulaina bagwi kok salaio. Kintu ani bwrwini uporo je omo ekta nirjaton choli tongmani, obo to khubui durbhagyo. Boni bagwino chwng jokhon sai rwba, ang sai rwba, abo to ani saichungni daityo ya ble. Tiprasa, mane Tiprajwk rok buini dopha bai kaijak khe bongni ST certificate cancel ma khainai himani, abo ki onnai kok diba? Kisale masa musu wansukha, sala morasa, hle hwnai tongo. Kintu bwsajwkno kaina thangtele teisale ma wansuknai bobo. Thik omo hai kheno chwng jekhane norok census khainai di, chini para amchaio bwrwi bwsarok bwswk randi bangwi tongkha. Mangnwi maktham bwsa pusina bagwi bwswk kosto wngwi tongkha. Abo kintu kebo china khe chwng mono kaisa census khaina dorkar. Ekta ain tumna bagwi sudu political, political khaiyawi a jagao chwng ma thangnai. Somaj no kichu poriborton ma khainai. Lekha pora bo amtwino. Chini onek bororok bwsano school o rohoya. ADC o 1633 ta school tongo. 160 ta single teacher. 155 ta below 10 student. Chwrairokno school roholailiya. Tamni karon? Abo bo chini noitik, chini samajik babe chwng obono nichoi chwng ma nainai. Omo hai khe kwbangma school o chwng nugo, hostel o nugo, drugs bebohar khaio, warden, super rok sothik babe todonto khaiya, mane naikolya. Srapsa tongwi nai thang paio, chwrairok tamung tong tongya saimanya, abo sudu ani ADC hostel simiya, state ni taibo aro jehetu mature student tongo. Obtwi rokno chwng ma nainai. Sudu awareness khaiwi drugs no kasui maya, kunu kunu jaga kisa kaham kheno bari ma rwna nango.